Luko hamkarni shamungo haina hai tei bana kasha tishazaukha team UTF. Unukuti amchani demdung kamiwo Kwtal tongthainok khungsha fita eba ribbon rawi doglam phiogui Rwkha tei beneficiary tako Amindra debermane yago yafari Rwkha team UTF 7/14 size ni onnok tangthainiwo bebagui rang bakhya 1,35,000 rangmari satai kalayo 2024 April talni thangnai nuchidok salmariwo Horkuthogo asomsa belekhe Nobaro kotor phayei Nobaro khobjagoi unokuti demdung kamini takho Amindra debermane tongthainok sabai sukrubui sisilala khlai klangi thangjaka rangpusawa belekino chugya bigra nukhung mani bagai obahai chasarara jorawo team UTF ni thaniwo chubachu sanum harmani yagulo beba yapang busuk chiri naimani yagulo team UTF jingjalo kalajak or nukhungni bagai tongthainok khungsa tangir dani kokchablakha tei samo basalakha gilama bukha kaham lukurongni donation tei support manmani ulo 2024 March talni chuko salmarni simi takho Amindra debromani bagai tongthainok tanani samung chengi iljakmani tei 2024 March tarni 25th salmari salo hongke nok tangmani joto paibekha aboni yagulo tini 2024 June talni ulni salmari diponi jarawo fita ramani bisingtei beneficiary ni yago nok Kwtal yafari Rwkha tini ni or nok Kwtal yafarmung pandawo manjaka UTF ni ungei UTF ni President Boromgrang Sojol Debroma tei manjak phaikya Secretary Boromgrang Dinesh Debroma logi tongo UTF ni kubun nangna sunai mungunang Ada Manik Debroma tei Bukhuk Don Lakshmi Debroma tongthai nok kaham krungni bisingtei complete khlai manka mosunai manka tei beneficiary ni yago yafari malakha or nok tanani samungo donation yafanai joto bukha kaham lukurongno team UTF ni bukhak tei hambai tei borom yafarka Boromgrang Sojol Debroma Tini oro Agortala bai Haksalma paila sohor ang chaini demdum kamio haimani kaisa na harmu ani lugo mono nok Kwtal kaisa tangjak nukhana obno sing officially ribbon rawi sini beneficiary sini takho Amindra tai bini family no yafarnani bagai जों tini oro dengdum kamio phaisok phairai mani sathai khlaio thanai April ni 26 tarik ni Watwi Nobaro kotoro bankundri khobjagoi sini takuk Amindra ni nok tawok ani kheba ai bwskang bukha klai tongka bini nok kasam ekdom kakak kitchu bana krai pala sini thong ka yakarai tai bera nukhung bebak no mane ekdom chila philake sbai kalangai thangmani ani bwskang ngo engo debra bukha tapono bufang phaisuk bufang khari bufang rogo anok ni tin rok beri klangon tapon karje khotus tongkho angkhe obahaikhe bini nok no sbai sukrobai klang thangjak mane aboni yagulo elakani no khoroksa sini takuk ni bisingte khlai sini thaniwo kaisa request thangni sogoikha je sini takuk no omahai jingjalni jora kisa subanani bagai obahaikhe request sogoimani pore जों bebak seri akui nai जों bini request na accept khlaikha thai bono bini Kwtal tai tongthai nok tangir nani bagai जों kaisa initiative na harkha accordingly जों sini bukha kaham lukurok ni thaniwo sini donation जों appeal khlaikha kwbangma lukurok donate khlaikha tai obahai bukha kaham lukurok ni donation ni rang baino khlaiyo जों tini omahaikhe nok Kwtal kaisa sini takuk Amindra tai bini family no tangai relai mankha or nok tangthaniwo जों 1,25,000 ni kaisa budget nawi nok chenglai mani 714 size ni kaisa nok phiaba complete ingte 1,25 abo ta kisisa budget kisa over budget thangkha tai abo 1,35 hairoko thangi khlaikha sini nok complete inglainani or nok tangthaniwo sini beneficiary bobahaina bini contribution rok akorok jemantikhe bo khlaikha tai bini contribution kabangma bukha kaham lukurok ni donation tai UTF ni fund bebak use khlaino जों tini borokno omahaikhe tongdrop nok जों khungsa tanglai rei mandro tungkha obono no borokno officially जों tini ribbon rawi yafari kalangana hne जों Haksalma Agortala ni phaisok phailai mani orokuna abusek panda kotor hai to जों khlailai liya just officially ribbon rawi borokno
nok dugram khluwi borok ni nok katal no borok na yapari khlangna ni bagay no जों tini phailai mane paithago ang hambai renai sini jotu bukha kaham donors rok na contribute khlainai sini lukurok no or nok tangthani ma jara jara khoksa khoknai je manti khlai donate khlaikha contribute khlaikha jotto no hambai tai khaksangma yaparo buskani salogo chini bisingtui khlaijak nani thangmani abahai project rogo samung rogo lupu hamkrani samung rogo norok baka ka hamlukuro sengbai baksa obahai kene kerenggai tongbai jadi hne kok kesar mungna rege jotno na hambo poilao chini UTF foundation rongna blai khaksama hambai sanam sungo ani thanai 26 April lo ani nok bai mani yaglo blai ana subanane bagai yak phlokma bagai sini sar tai sini UTF ni je khaganang maya ganang rok ana subanai rok no khaksama hambai sanam sungo tai to ang sanani ningsakrui kaiton rok no tai bo buskanggo hamari khlaitung hanayang koinani musungo asakno chuna nok tangoi dina bisinti khaksama hambai tai to ni hingai 좀 주기자라 너리시는 우리 많이 나가는 거 좀 한번 타이트나 좀 빼고 하마리 무스강 너랑 사면 빼고 그라 클레 땅만 lemboshara bagbariwo tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura hapangbai goshimung manjak te Tripura University ni affiliated eba rungkhungo chitokja kaisa English medium college oro physics chemistry mathematics botany geology human physiology geography english kokborok political science history education philosophy sociology o subject rok porirejago o rungno kotoro porne rongno all india competitive amjongmurungni bagibo magnang no phurungjago rungsuna rongni bagai thugui juda mentor tongo tei tongo bas malkhungni sepsap tongo kuchuk bremni laboratory smart class babai buri naithok khrangjak tongboyni bisingo songjajak Rajashri College khas rangino sabsutara no bochawi lekhapora khlai mano haike leriawi tinino phaidi nini ani jotoni college Rajashri College of Education and Skill Nikuma Bagbari Lemboshara Tripura Kokdug number 9873673875